He mea tika kia tautoko ngā toa hokomaha i te kaupapa o Te Wiki o te Reo Māori. Kua whakairihia ake he ingoa reo Māori ki te taha o ngā kai e rite tonu nei te hokona i roto i aua toa. Engari ko te pātai kē ia, āe rānei ka pūmau tonu mai tērā whakarite ā muri iho i te wiki nei? He tohu reo Māori hei kai ma te tangata. I mean I had no idea for instance what the Maori word was for biscuits and because it's there it's I think it'll probably go in and and um now I do know so it's great. Ko te wā tuatahi tēnei kua tautokohia te kamupene toa hoko maha o Progressive i te Wiki o te Reo Māori. Kua whakairihia ēnei kupu Māori ki roto i ā rātou toa huri noa te motu. Me te mihi atu a Te Taura Whiri i te Reo Māori. 2.5 miriona ngā tangata e haere ana ki ō rātou toa hoko kai mō te wiki nei, mō te wiki o te reo Māori, nō reira, koira te rahi o ngā tangata e akiaki ana a Progressives mō te reo Māori tonu. Ahakoa he tuatahitanga tēnei mō Progressive, i tīmata kē te whakaaro i te toa tapawhā o te ākau o Tokomaru ki Te Tai Rāwhiti i te tau 2004. He kaupapa kei te mau tonuhia. Kāore he wāhi i tua atu hei whakatairanga i te reo Māori. So what we've also done is included all the Maori language and English translations on all, all our marketing this week to really put behind that um, it is a celebration of the Maori Language Week. Koinei te kai nui a te tangata, ia rā, ia rā. Ki te mau tonu ngā tohu reo Māori nei, ka kaha kē atu te aro a te tangata ki te reo Māori. That would be a really easy way for people to learn, you know, if you don't know, it's right there for you. Doesn't seem to be a hassle to anybody and it just might broaden people's understandings and just understanding each culture and, and the language and, and things like that, yeah. Not sure about that just yet, but we are going to be trying to do more and more and that's what we're trying to commit to. Engari ko te pātai kē, mēnā kei te whakamahia ngā tohu nei. Bread, paraoa. Word is biscuits and I now know that the Maori word is pihikiti. Tērā te kōrero, mēnā ka taea e ētahi, ka taea e te katoa. Irina Smith, Te Karere. Nā, hei te roanga o tā tātou hōtaka, ka tirohia ake ētahi o ngā mahi nui i whakahaerehia i te rā nei, hei tohu i te tīmatanga o Te Wiki o te Reo Māori, me tā mātou pūrongo motuhake tuatahi e pā ana ki te kaupapa o te wiki nei, arā, e pā ana ki te kai.